3 maneras de tener un sonido de cabeza con más cuerpo. No tengas miedo, esto ocurre porque no tienes suficiente resistencia vocal y tus cuerdas vocales no cierran completamente. Trucazo, apoya el sonido y luego fona. 2. También puedes trabajarlo con NG. Ahora trabájalo con las vocales. Y así estarás preparado para cantar en mejores condiciones en cualquier momento. Si te ha gustado, sígueme para más.